Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari ras-ras kita erlajar kerna bahan khotbah minggunta i bas tanggal 21 September tahun 2025, alu tema si isikapken gerejanta, Pendilo ras Pemilihen Dibata Tetap Erteguhna. Bahan ogenta ibuat i bas Jesaya, Jesaya 49 ayat 5 seh 7. Jesaya 49 ayat 5 seh 7, bagenda katana. I bas bertin nari pe Tuhan enggo milih aku. IbahanNa aku jadi suruh-suruhenNa, lako negu-negu bangsaNa mulih, bangsa Israel si merap marpar. I lebe-lebe mata Tuhan aku ipermuliaken, Ia kap sumbul gegehku. Nina Tuhan man bangku, "O suruh-suruhenKu, lit denga dahin si terbelinen bandu. La cukup terjeng iulihken kam Israel si tading denga, ras ngulihken kehagan man bana. Tapi Kubahan ka pe kam jadi terang man bangsa-bangsa, gelah keselamaten seh man bangsa doni kerina." Dibata badia nu Israel si penebus, ngataken man kalak si igombangi, si ciga ate kerina bangsa doni, si jadi budak man penguasa-penguasa. Raja-raja ngidah kam ipulahi, e maka tedis ia lako nghamati, janah pengulu-pengulu pe ngidahsa, e maka nambah mungkuk ia kerina. Si enda jadi erkiteken Tuhan tetap nehken padanNa, Dibata si badia nu Israel enggo milih suruh-suruhenNa. Enda kerna bahan ogenta, janah bahan khotbahta enda ibuat i bas 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11, teksta lumayan gedang. Ogeken kami 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11, bagenda katana. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta, kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli, tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahaken tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap erteguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la banci kam ndabuh ku bas dosa. Alu bage, ibereken man bandu dem hak bengket ku bas kinirajan si la ermasap-masap, kinirajan Tuhanta ras si engkelini kita Jesus Kristus. Bahan khotbahta si mulai i bas bahan ogenta nari kerna pengutusen Dibata nandangi Nabi Jesaya. Jadi, Jesaya enda salah sada nabi terbesar i bas kalak Israel, janah masa pelayanenna enda cukup panjang. Lit empat masa pemerintahan raja si ilewati Jesaya. Janah Jesaya bernubuat mulai kin bangsa Israel e iperingeti Tuhan maka ia akan ibuang, janah kenca pembuangen bage pe kari mulih bas pembuangen nari, enda Nabi Jesaya tetap denga ia melakukan tugas pelayananna. Jadi Nabi Jesaya, Nabi Jeremia enda hampir-hampir lit si idah kemiripen adi sibandingken ras teksta minggu si lewat. Adi teks minggu si lewat kerna Jeremia, enda Tuhan ngatakenca man Jeremia maka Jeremia enggo ipilih mulai ia i bas kandungenna nari. Tapi adina i bas teksta enda ndai, Nabi Jesaya justru mengimani maka i bas bertin nari pe Tuhan enggo milih aku. Jadi Jesaya sudah benar-benar mengimani bahwa dia dipilih Tuhan sewaktu dia masih dalam kandungan ibunya pe. E ngatakenca maka tek kal ia kerna pemilihan, bage pe kerna persiapen, perlengkapen si ibereken Tuhan man bana atas pemilihan Tuhan i bas ia ndahiken dahinna. Amin pe situhuna agak unik ka nge Jesaya enda, adina sioge kari i bas pasal 6 misalna, bage Tuhan nuruh Jesaya meritaken kerna nubuatenna, ikataken Tuhan kari i bas pasal 6 ayat 9, 10 langsung itegaskenna i je. Adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Pergi dan katakan kepada bangsa ini dengan sungguh-sungguh, tetapi jangan mengerti." Artina i bas isuruh Tuhan Jesaya meritaken nubuaten e, mis nge iwanti-wanti Tuhan maka labo kam kari begiken bangsa enda. Itolakna nge kam bage. Jadi enggo ieteh Tuhan Jesaya bakal itolak, tapi Tuhan tetap mengutus. Jesaya pe bage kang, tehna nge di awal pe dia bakal ditolak. Labo kari begiken kalak ia ngerana. Tapi tetap alokenna perentah Tuhan e, tetap ka ia setia dan taat melakukan apa yang disuruh Tuhan kepadanya. Jadi luar biasa ya. La pe tek kalak, tapi ia tetap erberita. La pe aloken kalak, tapi Tuhan tetap mengutus. Karena ini bukan persoalan tentang keberhasilan pelayanan Nabi Jesaya kari, ge. Tapi enda berbicara pe dari satu sudut pandang tentang bagaimana seorang yang dipilih Tuhan, yang diutus Tuhan, berani tetap memberitakan firman Tuhan meskipun ditolak, dan dia mau diproses setia patuh kepada Tuhan. Tapi kerina si dahiken e la pernah sia-sia, sebab ikataken Tuhan pe, tidak ada firman yang kembali dengan sia-sia. Jadi, kai si ifirmanken Tuhan arah Jesaya, amin pe itolak pada masa itu, tapi enda jadi pengharapan mesianis si kari enda ihidupi oleh Mesias, si erbahanca enggo mulai kari terbuka jalan menuju keselamatan si ibereken Mesias pe. Jadi, adina Jesaya enda, dia menghidupi panggilannya ras tuhu-tuhu ilakokenna pe. Jadi, adina sinin keuniken Jesaya, Jesaya pe dikenal dengan nabi yang telanjang. Erkiteken i bas meritaken firmanna e pe, isuruh Tuhan ia memang berjalan tanpa alas kaki, bage pe suruhna buka bajuna, ya amin pe berbagai kontroversi si mengkritisi kai si lakoken Jesaya, lit deba ngatakenca memang Jesaya benar-benar tanpa pakaian berjalan sesuai dengan kebiasaan budak yang pulang dari tawanan dipermalukan pada saat itu, memang isuruh erdalan bage la pake baju. Tapi tradisi Kristen, tradisi Yahudi pe ngatakenca Jesaya memang tidak pakai baju, tapi dia masih pakai pakaian dalam. Tapi itu pun sebenarnya sangat memalukan. Artinya Jesaya berani mempermalukan dirina guna menunjukkan kekonsistenenna ncidahken dosa kalak Israel e meluat tuhu-tuhu, memaluken tuhu-tuhu i lebe-lebe Dibata, dan dia hidupi itu. Oke, jadi kai si inubuatken, kai si ifirmanken Tuhan e, la ikatakenna saja ngenca pe, tapi secara ekstrim ilakokenna, icidahkenna, igambarkenna arah tingkah lakuna, perbahanenna sehari-hari. Jesaya kalak si ipilih Tuhan. Dia benar-benar menjadi nabi yang sangat berani pada saat itu. Bahkan ia pe dikenal dengan keberaniannya yang menegur raja-raja, mengkritik raja-raja dengan keras. Misalnya ketika ia mengkritik Raja Ahas yang tidak percaya akan pertolongan Tuhan, misalnya, bas pasal 7. Bage pe pang ia menasehati, mengkritik Raja Hizkia i bas masa-masa krisisna. Pang ia secara frontal mengutuk dosa bangsa-bangsa, baik secara sosial, rohani, bage pe secara politik. E maka Jesaya, adi senen, ia benar-benar tidak takut terhadap manusia, ise pe ia, penguasa politik, raja, la ia mbiar kerinana, permaluken pe la masalah, ia hanya takut kepada Tuhan. Jadi, dia hanya takut kepada Tuhan dan patuh kepada Tuhan. Selebihna, kai pe ning kalak, ia la mbiar. Jadi la lit kebiarenna si idah Jesaya enda ya. Amin pe situhuna lit nge kebiarenna, tapi dia konsisten hanya patuh dan takut kepada Tuhan saja. Jadi, i bas pelayanan Jesaya enda, maka adina sinen kari Jesaya termasuk salah satu kitab di Perjanjian Lama pe yang cukup banyak diambil dan ditekankan di Perjanjian Baru, terkhususna karena pengharapan mesianis. Jadi, Jesaya i jenda ngerana maka amin pe ciga ate kalak kerna suruh-suruh Tuhan e, aminna pe igombang-gombangi kalak ia, tapi Tuhan si mpermuliakenca. Termasuk pe Jesaya 49 enda, enda kari igenepi oleh kedatangan Yesus Kristus, i ja Yesus Kristus pe itolak doni enda, ciga ate doni enda, bahkan ihukum doni enda alu nalipken ia, tapi Tuhan si mpermuliaken ia. Jadi enda kaitenna ku bas temanta enda, pendilo ras pemilihen Tuhan tetap reh teguhna. Jesaya ncidahken arah dirina maka bage ia ipilih Tuhan. Dia tidak pernah mundur. La pernah ia mundur kai pe si ihadapina, tapi bahkan dia semakin teguh. Perban kai? Perban pengharapenna la kerna manusia, la kerna doni enda, tapi pengharapenna e mekap ipermuliaken Dibata. Tek ia maka ia ipermuliaken Dibata, bahkan tidak pernah dianggap Tuhan gagal dalam pengutusan si ibereken Tuhan man bana. Amin pe manusia nolak ia, tapi lebe-lebe Tuhan, ia la itolak. Justru Tuhan ngidah kerja kerasna, Tuhan melihat kesetiaanna, janah tek ia maka kemulian e enggo isikapken Dibata man bana. Jadi e erbahanca maka ia reh teguhna i bas ndahiken pendahinna selaku kalak si enggo ipilih Dibata i bas dahinna. Bage pe adina senen ka arah teks khotbahta, enda pe Petrus ngerana kerna pemilihen si enggo ilakoken Kristus nandangi kita, terkhususna kita kalak Kristen. Ya, jadi i bas ayat 3 ndai mis ibenaken Petrus, Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulianNa ras kiniulinNa. Ya, jadi i bas kalimat pembukaan enda itegasken maka kita enda enggo ipilih, janah enggo atan kita ndatken bagin i bas kiniulin Dibata e. Ertina, enggo leben kita ipilih labo erkiteken statusta, tapi kerina e pelin-pelin erkiteken perkuah ate Tuhan. Jenari adina siterusken kalimat i bas ayat 3 ras ayat 4 kari, enda sebagai perlengkapen kalak si ipilih Dibata. Ikatakenna i bas ayat 3, alu kuasaNa iberekenNa man banta kai keperlunta, guna nggeluh nembah man baNa. Jadi bage kita ipilih, enggo iperlengkapi Dibata kita, iberekenNa kai si iperluken kita guna nembah man baNa. Bage pe ayat 4, Arah padan si mbelin dingen meherga iberekenNa man banta kengasupen guna mulahi dirinta i bas kerincuhen daging enda nari. Jadi Petrus mau mengingatkan bahwa orang yang dipilih Tuhan itu sebenarnya sudah diperlengkapi Tuhan supaya bisa berbuah dalam kehidupannya sehari-hari. Lit enggo semacam senjata ibereken Tuhan man kalak si ipilihNa guna berperang ngelawan dosa i bas doni enda. Ika maka lagu anak KAKR, anak sekolah minggu, kita ikataken Laskar Kristus, karena sebagai laskar kita pasti diperlengkapi dengan senjata. Jadi kita pun sudah diperlengkapi oleh Roh Tuhan untuk bisa mengalahkan musuh-musuh kita, musuh-musuh yang membawa kita jatuh ke dalam dosa. Sebab kai? Kita kalak si ipilih Tuhan. Jadi enda itekanken Petrus, erkiteken memang tujun Petrus pe i bas paksa e guna menangkis ajaran-ajaran sesat si lit berkembang i bas jemaat tupung si e. Jadi adina Petrus enda itekankenna kerna keselamatan itu memang anugerah, tapi labo pasif. Kita harus aktif. La bagi pengajaran sesat si berkembang tupung si e. Adina tupung si e lit pengajaran sesat berkembang ngerana kerna penolaken penghakiman surga atau neraka. Jadi berkembang pemahaman bahwa Tuhan e me perkuah. Jadi adi Tuhan e perkuah, labo enggo pernah iciptakenNa penghukumen, labo enggo pernah iciptakenNa neraka. E maka kerina nge kita pagi selamat. Bage e salah sada ajaran sesat tupung si e. Jadi adi kerina nge kita selamat situhuna, labo berdampak kal i bas kita erbahan si mehuli ntah lang. Sebab Tuhan e perkuah. Jadi adi perkuah Ia, selamat nge kita kerina. Jadi adi ajaran enda me membahayakan kehidupan rohani jemaat situhuna. Adi bage kin ceritana, lanai bo kalak berjuang melawan dosa, sebab kai pe si lakoken kita masuk surga nge kita pagi kerina. Oke. Labo lit pagi penghukumen e. Jadi la mbiar kalak nggeluh i bas dosa. Bage pe berkaitan ras pemahamen ajaran sesat tupung si e, maka Yesus tidak akan datang kedua kalinya. Oke, pemahamen berkembang ajaran sesat, la ka ia tek nandangi kerehen Yesus si pedua kaliken. Jadi, enda erbahanca pengharapan kerna kedatangan Mesias enda lanai lit. Jadi, adina la lit pengharapan kerna kedatangan Mesias yang kedua kali, la lit kebiaren erban dosa erkiteken uga pa pe kita enggo selamat, enda me erbahanca enggo ate-ate kalak Kristen nggeluh, lanai jagana kebadianna. E maka itekanken Petrus, bage kam ipilih, maka enggo iperlengkapi kam alu senjata rohani gelahna ilawan dosa e. Sebab harus memang kita berjuang, bertarung untuk melawan dosa. Jenari, adina si baca ka kari seterusna, i bas ayat 4 enda, ayat 4 enda banci lit telu poin je si idah. Ayat 4 ogeken kami bagenda, arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken selit i doni enda, jenari dat kam bagin i bas kinidibatanNa. Adina si ringkas ia i bas telu poin, maka ayat 4 enda situhuna menegasken janji ras pemilihen Dibata e erbahanca lit partisipasi aktifta dalam menjalankan iman kita. Si pertama, kita berubah dalam karakter. Jadi kita berubah dalam karakter. E maka lanai kerincuhen daging e si engkuasai kita. Lanai doni si ncedaken enda berkuasa i bas geluhta. Tapi menjadi serupa dengan Kristus. Adi bas bahasa Karona, dat bagin i bas kinidibatan-Na. Oke, jadi berubah dalam karakter, jenari serupa dengan Kristus, e maka hidup dalam kesalehan dan kekudusan. Jadi, telu poin si tekanken i bas ayat 4 enda, situhuna enda kari adina ikembangken jadi berupa tangga pertumbuhan rohani i bas ayat-ayat selanjutna bagi si tekanken i bas bahan bimbingan khotbahta, maka lit piga-piga tangga ia. Oke, tapi i bas ayat 4 enda situhuna enggo banci sidat kera gambarna telu poin enda situhuna intina. Berubah kita dalam karakter, erkiteken kita memang beriman kepada Kristus, jenari kita menjadi serupa dengan Kristus, janah kita hidup dalam kesalehan dan kekudusan. Adi sijabarken terus kari ku ayat 11, maka lit piga-piga tangga enda bagi kai si ikataken i bas bahan bimbingan khotbahta. Si pertama, kiniteken e erbahansa kita meteh kai si mehuli. Jenari e maka beluh kita erbahan si mehuli. Selanjutna kari terus kita berkembang i bas pemeteh kerna Dibata. E maka masuk kita ku bas tahap peempatken penguasaan diri. Tahap pelimaken ate megenggeng. Peenemken ate tutus erdibata, pepituken ate keleng man teman-teman sapih kita, sesama Kristen, e maka pewaluhken ate keleng nandangi kerina manusia. Janah enda karakter Kristus. Jadi karakterta e akan semakin serupa dengan karakter Kristus. Jadi, adi ninta kita kalak erkiniteken, tentu enda ndai kerina buahna lit i bas kegeluhenta, lit transformasi kehidupan yang nyata dalam diri orang yang dipilih oleh Tuhan. Jadi Petrus mengajarkan bahwa iman sejati e membuahkan perubahan nyata. Jadi, adi la lit perubahan si nyata, jangan-jangan itu iman yang semu. La lit je kesetian, la lit je keselamatan yang benar-benar kita terima di awal kita berjumpa ras Kristus ninta. Adi la kin erbuah, berarti perlu ipertanyaken keselamatenta, perlu ipertanyaken imanta. Jangan-jangan itu iman yang semu. Adi nina Jakup, iman yang mati, ya. Iman tanpa perbuatan adalah iman yang mati. Jadi iman yang mati tentu bukan iman yang menyelamatkan. Ketika la erbuah kinitekenta. Adina semakin kita menghidupi imanta, semakin nyata ka perubahan karakter kita, semakin serupa kita dengan Kristus, maka em erbanca maka pemilihen Dibata nandangi kita e semakin erteguhna. Jadi kita semakin mengimani bahwa kita menjadi orang yang sudah diselamatkan. Ras kita pe semakin yakin dan percaya kita enda kalak si enggo iselamatken. Bage pe kalak si deban idahna arah lagu langkahta semakin yakin dan percaya ia kita kalak enggo iselamatken, e maka kegeluhenta pe jadi kesaksin man kalak si deban. Jadi, pemilihen pendilo Dibata e reh teguhna ia, reh dekahna i bas kegeluhenta. Janah bagi Jesaya, ia berani menghadapi semua rintangan gelah tetap setia i bas kebenaran Tuhan, sebab tek ia lit pengharapen kemulian si ibereken Dibata, si isikapken Dibata man bana. Bage pe Petrus menekanken maka si paling penting e me kap upah si ibereken Dibata, e me kap hidup yang kekal. Jadi, bukan hanya tentang berkat dunia ini, tapi si paling penting si ayaki kita e me kap hidup kekal itu sendiri. Ula bagi pengajaran sesat ndai, si akapna seri saja nge kari kerina, sebab kerina kita enggo masuk surga erkiteken enggo mate Kristus, lang. Labo kerina kita masuk surga, la kin kita benar-benar bertumbuh dalam iman. La kin kita payo enggo ngaloken keselamaten i bas Kristus e nari. Jadi, iman yang benar adalah iman yang mengubahkan karakter dan menumbuhkan kasih Kristus dalam diri kita. Alu bage, la iman yang mati, la iman yang semu si lit i bas kita. Mari semakin kita perteguhi iman kita, bage pe semakin kita tunjukkan dari karakter kita bahwa kita adalah orang yang sudah dipilih dan bertumbuh dalam iman pada Yesus Kristus. Bujur, Tuhan si masu-masu katana.